Bonzour bann kamarad de lapres, mersi. Le MTM pe tenir sa press conference la azordi dan enn kontex problematik, mo bizin dir, parski kouma nou kone, ena boukou mouvman lor terin an atandan, pa selman politik an se moman, me osi boukou relizie osi, dimoun gagn lokazion pou sirkil de long en large dan lepei, e nou gagn feedback enn tipe dan enn lot fason. Sa period de fevriye la, ti enn period spesial. E mo kapav dir avek boukou de fors ke ena enn kriz de konfians dan lepei. Partou kot nou ale, nou gagn sa retantisman la, nou feel li bien. Ena bann afer lous, malsenn ki'nn deroule e ki ankor pe deroule, e nou dan enn sitiasion de, mo pa anvi dir jamais vu, me selman inkonpreansib sirman. E nou devwar, kouma enn parti politik ki lor terin, nou devwar se pou analiz seki nou pe trouve, seki nou pe tande, seki dimoun partaze kouma zot lopinion avek nou. Epi nou partaz sa lopinion la avek leres ki pa'nn gagn lokazion tann li petet. E nou espere ki bann dimoun, sirtou o gouvernman, zot pran konsians de la difikilte dan lekel lepei pe trouv li azordi. E pa selman ki zot pran konsians, me ki zot reazir. Enpe dan sa sans la ki sa konferans de pres la pou ena tou so linportans. E anmemtan, nou enn parti nouvo, kouma zot kone, me nou finn existe depi 2 an. Nou finn aport boukou dargimantasion, boukou de propozision, dont sertin finn pran konsiderasion, letan nou etablir lalis, nou trouve. E ena sertin pa finn pran konsiderasion, e malerezman, bann desizion ki finn pran finn montre ki nou ki ti ena rezon. Donk, mo pe dir ki nou dan enn sitiasion, ena dimoun inn dir li avan mwa la, mo fek lir sa dan bann koupir de pres, dan bann zour ki'nn presede, enn anbians dan lepei ki malsenn. Me sa, se enn kiksoz ki serye, sa. Pou bizin reazir rapidman, sinon li kre bann instabilite ki kapav, ou pa pou kapav ratrape apre. Deza, dan sertin domenn, li kapav enpe tar. E, bon, sa klima la inn vinn pou bann rezon ki zot kone, nou pa pou rant tro boukou dan detay, parski nou vizavi enn sitiasion de fe. Pa bliye seki nou, o MTM, nou ti done kouma konsey o gouvernman, nou ti pe santi ki ena bann problem politik. Parski ti ena bann tipti indikasion. Premie minis, ex-premie minis, Sir Anerood Jugnauth, ti fini dir, li finn, kouma dir, li abitie fer sa, li, seki pa konpran, pa konpran, me seki konpran, konpran. Si li anvi fer enn kiksoz, kelke tan avan li fini donn sa indikasion la, epi li get enpe ki li tande, li trouve. Me ou kone dan enn pei demokratik, ou pa pou gagn toultan tou dimoun kont, ena enn parti pou dir ou bien bon mem. Ena enn parti dir ou sa zis pou ki li res dan ou bon liv, me se a ou de pouvwar zize. Be, enn dan bann meyer fason ki enn gouvernman kapav konpran ki pe arive dan lepei, apart so bann sondaz ki li fer, li ena bann institi ki zot, enn gouvernman kapav pe peye pou gagn bann informasion. Ena bann institision ki deza bien plase, kouma swiv intelligence morisien. Me ena osi bann dimoun ki lor semin, ki lor trotwar, e souvan zot reprezante par bann parti politik oubien bann parti ki ena enn fonksion sosial. Bizin ekout zot. Pa rule out seki zot dir lakoz ou tann enn de kiksoz kontrer. Bizin pran an konsiderasion, sirtou seki ou bann adverser pe dir. Parski ou bann adverser dozordi, zot kapav vinn dan ou plas demin. E ou mem ou'nn vinn la par enn fe di azar, e ki san presedan dayer, E nou, o MTM, nou finn dir ki lepep li ena toultan rezon. An 2014, li inn swazir ou, li ti ena rezon. Parski li ti ena pou tir enn lot soz malsenn. Ti pe propoz li enn kiksoz ki inakseptab, antidemokratik, pe inpoze lor li bann kiksoz ki'nn travaye par lezot. Me ou bizin diskite avek lepep, ou bizin dialoge avek li. Or, seki nou trouve, seki nou finn ena enn Premie Minis ki'nn vinn inpe par limem, kouma dir, otomatik. Li pa finn enn Premie Minis ki'nn swazi par lepep pou et le Premie Minis mintnan. E dan se sistem sa. Alor nou ki nou ti propoze, nou ti dir, e si ti ekout nou, nou pa ti pou dan sa kriz de konfians ki ena azordi la. Nou ti dir ki le Premie Minis dalor, Anirudh Jugnauth, res le Premie Minis, me selman alez li de tou so bann gro fardo ministeriel. Kapav fer sa. Lefet ki li'nn fer lekontrer, li finn alez li, me selman li'nn tir sa fardo Premie Minis la mem lor so latet. E se sa ki dimoun pa pe aksepte, parski li kre enn kriz institisionel. Malerezman, li pa'nn fer li, e pei la inn vinn dan sa sitiasion la. E nou pe bizin, nou, donn press point lor press point pou explik ki se pa sa ki fale fer. E etandone ki li'nn fer sa, li kre enn sitiasion kot tou devien konfi. Enn konfizion terib pe regne dan lepei, hein. E anmemtan, nou ti dir, ou gard le portfey de Premie Minis, ou tir kabine. Apre, ou fer mentor avek bann lezot minis. Nou, nou ti dir sa, nou dakor ki li fer mentor. Me selman, ou pa ena lezot fardo ministeriel kouma aster la li ena. E sa pe poz bann problem, dimoun pe kestione, bann gran, gran exper osi pe kestionn sa. E ena lakour lakoz sa. Bon, nou a gete ki lakour ki pou dir. Nou, nou finn dir toultan ke sa pasasion de pouvwar la, li petet legal, me li pa moral. Or, lamoralite pou nou a Lil Moris an partikilie, pou enn peti popilasion, si nou ti enn gran pei, kouma dir, enn bel letandi de terin, boukou de personn ki viv kouma bann gran pei, Lamerik, et cetera, et cetera, ou pa ti pou santi li parey. Lakoz nou enn peti popilasion, lakoz sa, bann ti pti kiksoz, zot bles nou, e li ena so lefe, piske nou anvi mintenir nou kouma enn demokrasi valab. Nou anvi pran bann pozision dan eleksion, nou anvi sanksionn bann gouvernman kan nou trouve ki zot pa finn al dan direksion ki lepep la pe demande. E lepep, li demann a et instri osi, li. Kan ou dan pouvwar, li ou drwa antan ki gouvernman pou explik lapopilasion, pou mem ansegn lapopilasion, pou li kapav pena tou bann done, me selman napa vinn inpoz lor li bann kiksoz ki ou pa pou kapav defann. Donk, vwala lasitiasion ki finn kree enn tipe. Anmemtan, ena enn deziem problem, mo pa pe tann, personn pa pe tann sa. Nou toultan soulev bann issues, apre ou trouv sa bann issues la vinn a la une. Lerla kan bann desizion ki li negatif ou pozitif vini, bon, bann komantater politik pa dir ki nou, nou fer sa. Me selman nou kontigne fer nou devwar, e ena enn kiksoz ki nou pa pe tande, nou bizin kone kifer nou pa pe tro tann sa la. Nou kone ki ena enn lepe de Damoclès sur la tête de Pravind Jugnauth. Ena enn kes ki pe deroule, e ena enn pozision inn pri pou, ena enn pozision ki finn pran. Nou pe atann enn desizion o nivo morisien pou gete si pa li pe gagn, si pa pe donn drwa bann demander pou al o Privy Council, wi ou non. E si wi, lerla li pou deroule laba. Me nou, nou ti poz lakestion o MTM, que se passerait-il si, nou pa swete, me que se passerait-il si sa Privy Council li perdi so kes? Se back to square one, li revinn enn kondane. E isi nou permet li vinn Premie Minis san pas par lavwa di pep. Inn instal li dan le fotey de Premie Minis par enn transmision de père en fils. Parski li lider di parti mazoriter. Nou pa'nn konteste so legalite, nou. Me lamoralite exiz ki nou pei pe kestionn limem e pa pe satisfe avek sa eta de sitiasion la. E donk, enn pake lezot issues pe leve, linstabilite, pa selman politik, me li pou amenn linstabilite ekonomik, mo pou dir de mo lor la biento. Alor, nou ti dir, si Anerood Jugnauth ti gard so portfey, anfin, so prime ministership, aleze, kouma mo dir, me lepei ti pou kontign mars bien la. Pravind Jugnauth ti kapav gagn lokazion pou li prouv limem plis ankor. E nou pa ti pou dan sa kriz ki nou ete la. Lakriz inn kree parski linn sed le prime ministership, lakoz sa ki tou dimoun dir, be pou ki rezon? Ou pa'nn donn nou rezon. Yer mo tann lezenn Duval pe rekestionn sa ankor. Pa'nn vinn de lavan pou vinn explike pou ki rezon ou'nn sed le prime ministership. Donk, li paret pena okenn rezon valab. Lerla dimoun tir so prop konklizion e li vinn lor ki ou papa inn donn sa piti. E le klima politik aktiel, li toutafe defavorab a bann investisman. Ou tann gouvernman pe koze bel, bel proze, sa mo'nn dan gouvernman pandan tre, tre lontan. Ou konn sa bann lefe danons la, zot zwe, zot ena zot lefe negatif ki zot kree apre sa. Mo pou fer sa, mo pou fer sa, mo pou fer sa. Enn parti kiksoz pou fer, mo pa dir lekontrer. Me mo dir, pa ti ena enn premie mirak ekonomik, zot dir pou fer deziem mirak. Pa ti ena enn premie mirak, seki nou apel premie mirak ekonomik. Me apre sa premie mirak ekonomik la, kisannla ti fer sa mirak la? Sipoze sa Anerood Jugnauth. Me apre premie mirak, inn balie 60-0, inn ale. Donk, seki mo le dir, se pa le mirak ekonomik ki ou fer, e ou pa aprann de sa leson la. Se pa le mirak ekonomik ki desid se pa ou ki pou fer gouvernman oubien non. Ena lezot fakter. E pa blam nou parski nou pe dir laverite. Dimoun li interese ek so lavi de toulezour, li interese ek lapropte an politik. Moris li for lor la li. Sa bann kiksoz clean ki bizin, enn Moris prop. E la, bann zafer koripsion, et cetera, nou ankor pe tande, mo bizin dir, mo pe os mo lavwa, mo pe dir, normalman, nou ti demann nou o MTM, ena deza plis ki enn an de la, ki le biro di Premie Minis ti bizin met an plas enn striktir kot kan dimoun nou tann, bann dimoun valab, dan lekel lepep ena konfians, pa neseserman li bizin depite, minis, li kapav andeor osi. Li kapav enn om sosial, me li ena bann informasion ki li for, kot ena dimoun ki pe pas par bann semin indezirab, pou fer bann kiksoz ki pa korek, me ti bizin met enn striktir dan biro Premie Minis la, ki ou kapav al donn bann informasion, epi laba bizin ena bann dimoun valab, exper, ki metriz bann done e ki konn analiz bann done, om legal ou bann vie routie de saz, ki kapav analiz sa ek bann exper, e gete si pa ena bann bien fonde ladan ou non. Parski sinon, ou kone ki pou arive, dan sak eleksion, ou pou gagn seki inn arive an 2014, ou pou gagn lot parti vini, pou koumans tir revanz lor lot la, e la ou pou koumans tann enn de bann zafer, ou pou trouv enn de dimoun arete, al dan prizon. Apre, ou pou tann bann zafer pe roule, pa kone si pa pe trouv laverite, pa pe trouv laverite. Nou kontigne ladan. Nou pa bizin sa dan Lil Moris. Me par kont, nou bizin, dan enn fason permanant, enn linstitision ki sieze. Nou, nou propoz ki li bizin enn linstitision o sin di Premie Minis so biro. Si mwa, mo ena enn dout for ki ena enn dimoun ki ena pouvwar dan so lame, ki pe abiz sa pouvwar la, mo ena bann indikasion ferm, mo al donn sa laba. Selman, ou bizin protez mwa. Mo pou vinn donn ou bann argiman ki mo'nn gagne, mo pou vinn donn ou bann dimoun ki pe dir sa, mo pou donn ou petet bann dosie. Selman pa vinn dir mwa vinn prouv tou. Parski mo pa pou vinn dir ninport kwa, mwa. Mo pou dir enn kiksoz kan mo finn konvinki ki li pe frol le domenn de la koripsion. Me la, mo pe tann boukou. Où est la vérité dedans? Ena dimoun vinn dir ou ki li pir seki pe arive an se moman dan lagouvernans a Moris, li pir ki a lepok de Ramgoolam. Ena bann dimoun ki konn kiksoz, hein. E zot la depi bien lontan, zot pe vinn dir. Me mo panse gouvernman, Premie Minis, ex-Premie Minis, e tou bann lezot dimoun ki valab dan bann parti de gouvernman, bizin ena sa bann informasion la. Lerla ki ou pou kapav donn konfians ou lepep pou dir, get sa, si ena kiksoz otour de mwa, mo pa pou kouver nanye. Me latransparans, nou pa trouv, kouma dir, li pe vinn kouma ti promet. Ti promet enn transparans. Parski li tro fasil pou Premie Minis aktiel, Pravind Jugnauth, li tro fasil pou li vinn dir, par exanp, bon, enn desizion inn pran dan minisipalite Port-Louis, be mwa, mo pa le mer Port-Louis, mwa. Be li vre, li pa le mer Port-Louis. Me sa desizion ki finn pran la, li enn desizion kont nou bann valer. Enn ti group, enn parti politik demann lapermision pou li exprim limem lor enn pwin kont le gouvernman, dan Zardin Konpagni. Si ou le li respekte sertenn kondision, ou dir li respekte sa bann kondision la. Me pa dir li, mo pa pou donn ou, parski mo pa dakor, bon, lor ou pozision ki ou finn pran kont gouvernman. Se pa sa lademokrasi ki nou le. E inn refiz sa parti la, sa permision la. Li pa korek. Me letan li pa korek, le Premie Minis, se li ki reprezant tou. Ou'nn fek vinn Premie Minis. Me nou pe dir ou'nn vinn Premie Minis par enn fason, lamem laprev ki ou pa ti merit sa, aster la. Ou'nn vinn Premie Minis, ou dir sa pa mo zafer, mo pa le mer Port-Louis, mwa. Me dan lamem fason, mo kapav dir ou, ou pa reprezant Daltaman, ou pou al Grand Bassin, pou al gete ki pe arive. Si mo swiv ou rezonnman. Sinon, ou bizin apel le mer Port-Louis, dir, get sa, nou pa defann sa kalite politik la, nou kifer ou pa'nn donn li? E apre dir, be mo finn intervenir, mo pa dakor ek sa, be les bann la refer zot aplikasion, dan tel, tel kondision, nou donn zot zot permision. Sa kalite la ki nou pe roule, sa pei la roule. Sinon, nou dan enn sitiasion, enn inbroglio terib. Nou pou trouv bann katastrof divan nou, noumem nou pou gagn sok. Parski le Morisien, zot pa reazir, kouma dir, pa pou fer dezord, zot atann zot ler vini. Alor, tan ki zot gagn enn ti fason pou defoul zot, zot defoule, ki li lor bann radio prive, ki li lor bann media. Me selman, e la avek, ena enn ti nouvote pe arive dan politik, nou pe reflesi lor la, nou. Tou sa bann rezo sosio ki ete la, dimoun gagn boukou posibilite pou li exprim li. E lefet ki li pe exprim li par sa soz la, kikfwa gouvernman pa pe santi sa profonder de malez la. Parski li telman dilie, ena telman posibilite pou exprim ou grief par divers fason. Boukou, boukou de mwayin. Be, enn tigit al isi, enn tigit al laba, enn tigit al laba. Be, enn gouvernman, li bizin analiz e met tou bann pwin negatif dan enn balans e les li gete kantite lour li pe peze. Me si ou les sakenn dan enn fason eparpiye, ou pa pou konpran laprofonder di malez. E se sa ki pe arive. Dayer, nou pe gagn, noumem dan parti politik, nou pe gagn problem, parski letan nou pe exprim nou, pou nou li dan le bon sans, dimoun pe kontan, dimoun dakor. Me selman nou pa gagn sa lafors la enn sel kou. Nou trouv enn ti bout isi, enn ti bout laba. Alor, kan nou fer li reperkit partou, epi nou amenn li ansam, lerla nou dir, e nou kontigne fer sa travay la, bann zanfan. Mwa, mo dir mo bann kamarad dan parti, zot pa trouve la, letan nou met tou sa ansam, get sannla ki pe dir nou, get sannla ki pe dir nou, get sannla ki pe dir nou, li dakor ar nou, li pe donn enn ti bout so lopinion anmemtan. Li pe dir pa las priz, kontigne. Me akoz sa sitiasion la, petet, dimoun pa ti pans li avan, me la nou pe feel li. Alor nou, nou pe gete kimanier nou pou adapte nou avek enn sitiasion koumsa. Donk, kan enn eleksion vini, ou pa bizin soke kan ou gagn enn kout masi inkrwayab. Ou dir, be kouma sa inn vini? Be sa inn arive inpe dan 2014. Ou gagn enn kout masin inkrwayab. Ebe, pa ti pe santi sa koumsa. Me pourtan, si ou pa finn konn analiz sa bann mekontantman la, so valer ek so lanpler. Donk, linvestisman, le klima dinvestisman pe gate. Brexit finn ena koumans ena so lefe negatif lor Moris. Al get inpe bann, dan le domenn di tourism, bann lotel, et cetera, ou pou trouve, mo krwar ena enn inn tir enn rapor lor so finansman de lane dernier, Lux Resort, al lir, ou pou trouve. Ena enn bon mank a gagne, ena lezot pou gagn mem problem. E sitiasion la, li difisil, klima dinvestisman, sirtou prive, hein, li difisil, mem dan bann gran pei kouma Lezetazini, laba ena enn lot problem politik ki ankor pa tro kone dan ki direksion li pe ale. Me anplis, nou kapav dir li worldwide sa, bann tirbilans lor plan ekonomik provoke par bann instabilite politik, an partikilie a Moris. E a Moris, nou ankor pe sibir le saga BAI, Super Cash Back Gold, ena mekontantman ankor, e la bizin fer enn lodit deza, pou bizin reget enn kout, eski, parski finn ena enn riptir, le minis ki ti responsab inn ale, me li'nn ale, nou kone, avek enn fraka, hein, e li ena bann kiksoz ki li ena pou vinn rakonte ankor, nou ava ekoute, me selman, li ti ena dosie la dan so lame, e nou, nou ti pe, o MTM, kan nou ti pe koz gouvernman, kan le minis ete avek le gouvernman, nou ti pe tir bann soz bien negatif, pa aster ki nou pou sanze, nou. Nou pou kontigne dir ki'nn mal zere sa dosie la. Kisannla responsab, tann dir, ena Lachimina Naidoo so lame dan bann lezot aspe. Sa, nou a gete an tan e lie. Me ena enn sitiasion ki pe vinn intenab pou boukou. Ena bann dimoun ki ti ena lamone laba, dan lasirans, ki pa finn claim, e nou kone kifer zot pa'nn claim. Zot pa kapav al claim, parski zot pa kapav explik lasours de larzan ki zot ti mete laba. Me ki'nn arive ek sa bann kas la? Li inportan kone sa. Komie finn ena koumsa? E kot lamone la ete aster la? E ki pou fer ek sa lamone la? Nou pe konpran bien ki mo pe dir, ena boukou. Letan inn dir, "Vini, mo pou ranbours ou," li pa'nn vini, li. Me bannla kone ki sa bann dimoun ki ti sipoze vini, pa'nn vini la. Bon, ankor enn fwa, mo pe repete, le dosie dan lame enn lot mintnan. E sa lot la, li bizin al fouye, al gete ki tou ti fer korekteman. Eski inn kontabilize tou sa? Epi vinn de lavan dan latransparans, dir, "Vwala, lasitiasion li koumsa." Reponn mo kestion, kouma dir. Kot kas la ete? Komie finn ena ki pa finn vinn reklam zot di? E ki pou fer ek sa? Kot pou avoy sa kas la? Parski zot pa pou vinn reklam zot di, pou larezon ki larzan la, li pa prop. Zot ti defalke li dan sa sistem la, zot ti trouv enn mwayin. Zot pa ti kone ki sa pou bloke, zot ti krwar zot pou kontigne gagn zot ti bout, ziska sa zot pou kontigne vinn ris. E enn pake bann ti devlopman ki nou pe tande la, pe fer dimoun, kouma dir, trouv bann gran, gran zafer, pe sey kamoufle larealite. Larealite, se sa problem transmision de pouvwar de per an fis kom Premie Minis. Sa, se le vre problem. Se lakoz sa ki Pravind Jugnauth pa pou revinn, dapre nou, hein, pa pou revinn Premie Minis par eleksion, li. Si tou kontigne parey, amwin li desid pou fer seki mo pou dir li dan dernie bout la. Dakor? Me si tou kontigne koumsa la, li, bon, li gagn enn sans pou li, kouma dir, li gagn sa lokazion, li ti le fils de son père, e li reysi gout sa palto premie ministeriel la. Pa trouv li pou revinn ankor. Me bann ti devlopman ki pe fer pou kasiet sa bann, kamoufle larealite, inn fer avek, an gros parti pe fer avek larzan Lenn. De Lenn. Parski inn donn anviron 12 miliar roupi. E kifer ti donn sa 12 miliar roupi la? Fode pa nou lere, fode pa nou elwagn nou de larealite. Inn donn sa miliar la parski inn ferm sa dosie de DTAA la. Ti enn pilie de lekonomi ki ti pe fer nou grandi boukou vit e ti pe anrisir Moris. Mo pa pe rant dan so laspe negatif, ti ena toultan inpe bann dimoun ti pe rod servi li pou bann move sa, nou ti ena lalwa, nou ti ena bann institision, e ti bizin fer zot fonksionn afon. E DTAA, Lenn inn resi fer seki li ti anvi. Depi touzour, mo ti deza dir zot ki mwa, mo ti minis finans, nou negosie plizier fwa, Sithanen inn fer parey, mem Xavier Duval inn seye. Pou sey mintenir sa trete de non-double imposition la, pou pa les li fini osi britalman ki li finn fini. Ebe, li fini tre britalman. Bon, biensir, Lenn pe prezant nou sa laspe, be nou'nn gagn otan miliar. Me sa miliar ki nou'nn gagn la, li one-off sa. Tandis ki sa lot la ti la ankor pou 10 an, ou ti pou gagn par santenn de miliar atraver so fonksion ek so prezans dan nou domenn de lekonomi. Li ti ankor la. Li ti pou travay. Li ti pe amenn profi. Be gete komie li ti pe amene. E dan 10 bann ane, komie nou ti pou gagne? Nou ti a negosie enn sorti an douser. Sa ti toultan pozision MTM, nou pe redir li ankor. Me la, inn ferme sa. Savedir lane prosenn, li termine konpletman. La, inn donn nou enn ti tranzision ki kelke mwa ankor apre li termine. Kot ena 50-50%, kone sa, sa tranzision la, Lenn pe pran 50%, Moris pe pran 50%. Me apre kelke mwa tranzision fini, Lenn pran tou. Moris pa pran nanye. Be zero ou pou gagne. Be si ou pou gagn zero, be li'nn donn ou enn ti kas avan. Li dir ou pa kriye, ala mo pe donn ou sa. Ek sa kas la ki pe fer sa bann anons, bann devlopman la, la. Mediclinic isi, metro leze laba, et cetera. E Metro Express pe dir nou pou fer la, pou poz 1er mars, le 12 mars, inn avans li, mo krwar, de kelke zour, pou sertenn rezon. Sa, gouvernman deside, nou pa rant ladan. Me sa Metro Express la, mwa, mo'nn poz enn kestion, dan la porsion de Quatre Bornes, kot li pou pase? Pe fini poz premie pier la. Ziska ler mo pa'nn gagn repons, mwa. Pa zis atraver kestion ki nou poze dan lapres, me nou'nn al pran ransegnman avek bann otorite ki metriz sa dosie la. Non, pa kone kot pou pase la. Ou kone depi letan ou desann depi Curepipe, ou vinn parti kot Spar ete la. Dakor? Sodnac. Sodnac inn kouver, semin la ti pas laba sa. Li ti al sorti lot kote Quatre Bornes, lagar Victoria, li al Rose Hill. Me depi Curepipe pe vini, nou trouve kot li pou vini. Depi Coromandel ou desann Port Louis, nou gete, nou kone kot li pou pase. Nou trouve semin la. Me kot li'nn kasiet la? Dir nou pe fini met premie pier, be kot ou pou krez sa la? Be omwin anons li, donn traze la, exak. Pa finn done. Donk, mo gagn linpresion pe ler lapopilasion morisienn atraver sa bann efe danons la. E boukou, boukou danons pe fer, nek mo'nn dir zot, malgre tou, pou ena enn de ti devlopman. Pa kapav dir non, parski ou pe depans bann miliar la, bizin ena inpe devlopman. Me sa devlopman ki pou fer la, li pa sa ki Morisien pou pran kont kan li pou al met so lakrwa pou eleksion. Mo'nn fek explik ou taler la, ti ena premie mirak ekonomik, rezilta, 60-0, Anerood Jugnauth inn perdi. Li osi inn perdi eleksion. Alor, omwin ekout mwa o e for. Dir, e li pe dir sa, li vre sa. Me nou pa bizin get zis seki nou pe fer kote devlopman, nou al koz sa partou, nou krwar Morisien la inbesil. Me ou dir, sa ou devwar, ou bizin fer, pena problem. Tou gouvernman vini fer inpe, ou fer enn tigit plis, me tanmie. Me pa sa ki pou fer ou revinn Premie Minis, gagn eleksion. Ekout seki nou pe dir, se lavwa di pep. Alor, ena enn konfizion total, ena enn inkietid ki pe grandi de zour an zour, e le valer, mo pou fini lor la, pe estonpe de plis an plis. E mo pa pou rant dan bann detay, deza nou tann dir la, letan ena bann kasir, ou kone sa, seki move ek bann politik, zot pa forme, le politisien pa finn forme, ou tann bann kiksoz, zot ti ansam. Me kan ou kase, omwin ena enn ti sazes avek ou, pou pa dir bann kiksoz ki kan ou ti ansam, ou ti partisip ansam, ou pa ti dir nanye. Dakor? Me ena, nou pe tann dir ki bann desizion parfwa pran dan lakwizinn. Ki savedir sa? Pe tann sa mwa, zot pa'nn tande zot. Bann desizion inn pran dan lakwizinn. Me savedir sa. Ou bizin vinn exprim ou, ki ou pe oule dir par sa. Hein, me nou pa mind nou enn desizion valab, li kapav sorti dan lakwizinn, dan lintimite d'une cuisine, hein. Me kan sa inn sorti, fodre pa depi sa lintimite de kwizinn la, li vinn enn fe toutswit. Li bizin pas par enn faz kot ou anons sa lapopilasion. Ala mo'nn gagn enn lide extraordiner dan lakwizinn, nou pe koz koze. Be ala mo pe propoz ki mo pou fer, ki ou panse? Les Morisien la osi vinn amenn so ti bout, so pier ladan pou nou konstrir ledifis. Non, nou tann zis dan lakwizinn e bann, seki mo pe dir, bann valer pe degrade. Pa koumsa ki diriz enn pei. E la nou ena afer biskwi, mo panse Duval pou vinn lor la, bien tre rapidman, parski li bann katastrof extraordiner. Morisien, zot zibile kan zot tann bann zafer koumsa, parski zot pa siport sa ditou. Alor, zot pe atann ki lopozision, ikonpri nou, nou pe anons li, nou. Nou pe koz sa partou, nou. Parski ladan bann ka, kouma dir, ki inexplikab sa. E ou donn move lexanp a lapopilasion. Ena lafer le retour de Sitaram Daulloo a Air Mauritius. E retour an fors, aster li mem pou diriz tou la. Bon, eski lapopilasion konn laverite lor so zafer? Mwa, mo toutafe back seki Bizlal pe dir e pe fer. Mo pena sa bann argiman la avek mwa, li enn dimoun ki'nn etidie sa afon, inn viv avek sa, mo bizin dir, e mo back so propozision ki bizin enn lanket detaye lor sa issue de Air Mauritius, Sitaram Daulloo, epi sa lanket ki ti, sa sispansion ki ti mete, pou ki bann rezon, e lor ki baz li'nn sorti o lame. Donk, lanket bizin aprofondir, sinon, li pou ena bann reperkision pou vini sa, hein. Bann zafer koumsa pa tini lontan sa, ou pou retande, ena bann, parski ena parlman, kot bann parlmanter pou azir, lopozision pou bizin vinn a la charge, ou ena lepep, ou ena lepei, me ena bann plas kot ou pa pou kapav marse. Parski dimoun la pou telman bwi. Bon, Mantoura, li osi ena enn afer, enn afer de koripsion, sa. Li dan biro Premie Minis. Ena enn lot problem ki nou, nou denonse, se ki ena enn dimoun ki li CEO de Mauritius Telecom, e li senior advisor dan biro Premie Minis. Li'nn vinn senior advisor. Dakor? E li osi, li inpe bann dimoun ki reflesi boukou dan lakwizinn. Me li'nn vinn delavan. Me si ou vinn advisor, ou bizin kit sa lot travay la. Ou pa gard toulede. Nou pa dakor ek sa, nou, ditou, ditou, ditou. Ou pa kapav vinn advisor, selman ou res Mauritius Telecom, ou gagn bann konfli dintere tou pou vini la. Parski dan biro Premie Minis, ena bann dosie ki sirkile, oule ou pa oule, mem li pa interes ou direkteman, ou pou kapav al gagn bann informasion lor bann lezot zafer. Pa fer sa. Si ou vinn advisor, ou pran ou kas, silvouple, kouma advisor. Kifer ou advisor san sold? Pa dakor ek sa, ou, kan pe montre nou la, zot pran Morisien pou dip terib. Kan Morisien pou apresie sa, pou tap lame. Pou dir, "Hey, boug la, li pa'nn pran kas ta." Parski li deza laba, li dir, "Non, li pou pran enn sel lapey." Be non, nou, nou denons sa, nou. Enn sel job e enn lapey. Ou pa kapav, senior advisor dan Premie Minis so biro, li enn full-time job, sa. E mo fek dir zot, ena lafer SAJ mem, SAJ ki dan lakour. E lot kote, feel good factor dan lepei, pa krwar ena, hein, apart ki deza seki mo finn dir zot, me pri lesans pe monte la. Personn pa dakor ek sa. Nou pa dir ki zame pri pa bizin ogmante. Mwa, mo ti minis finans, mo ti ena lokazion bes lesans, mwa, hein. Dan enn bidze, mo ti bes lesans. Me mo konn le fonksionman di sistem. Me pa lakoz li ogmante laba, ou bizin ogmant li isi. Mo'nn deza dir zot enn fwa, mo pe repet li. Rol enn minis de finans, li kouma enn bak dan enn lekip foutbol. Li bizin protez sa bi, so goli, avek so gardien de but ek so bwa. Li bizin protez li. Li lager par tou le mwayin. Me kouma enn pri pe ogmante, ou pa nek vini, ou dir, "Bon, be, ou mem ou met gol la." Ki pou fer, pa kapav, e li pa'nn kapav sa boul la, li pe rant dan poto. Non, ou bizin lite ziska dernie bout sa. E nou kone, bon, enn bann dimoun inn koz avan mwa, ena vreman bann rezon ki li pa ti bizin ogmant toutswit. Bizin atann, etidie lezot domenn, ena enn pake bann fon inn rekonstitie, be ou kapav servi bann fon la ankor enn kout pou pa les lapopilasion pey lepo kase. Parski ou kone ki li pe peye la? E tro fasil sa, kan pri monte laba, ou kone li pe monte laba, be mo bizin mont li isi. Non, li pe pey lepo kase, enn malzerans de lapolitik. Se parski lor baz politik, ou pe oule gagn pwin, dakor? Ki ou pa pe konn zere lao, e la ou pe bizin reperkit bann pri, ou pe donn linpresion ou pe fer enn travay, kouma dir, bien siantifik. Me lapopilasion pa pou dakor ditou avek sa. De la mem fason, AirAsia. Me enn sel kout nou tann AirAsia fini arete. Ena bann magouy ladan, pou bizin fer lanket detaye. AirAsia ti pe ed boukou Morisien, boukou, boukou Morisien, ti, ou kone bann Morisien, enn pake anvi vwayaze, zot pa kapav vwayaze, bann biye tro ser. Me zot vwayaz dan enn lot fason, zot pe resi fer inpe, satisfer zot bann dezir. Me tou dimoun ti pe panse, bon, li'nn vini, li pe ed enn bonn parti de lapopilasion. Me du jour au lendemain, brusquement, san gagn okenn indikasion avan, AirAsia fini ferme. E la, nou pe tann bann kiksoz. Ou kone, les langues se délient après. Nou pe tann enn pake kiksoz ki les nou krwar ki ena bann magouy finn ena, andot inn fors AirAsia arete parski pa kapav kontigne. E mo bizin dir zot, bon, les mo fini dir zot seki nou pe atann ki gouvernman ti bizin fer, avan mo dir de mo lor eleksion Rodrig, la proporsionel, dakor, parski nou bizin donn nou, voice nou feeling ladan. Dan sa konzonktir ki mo'nn dekrir la, kriz de konfians, lapopilasion pa pe aksepte sa pasasion de pouvwar la. Pa pe aksepte ditou, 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 hein, mo dir. Nou ti pe panse kapav et enn de pou dir, bon, be, inpe kouma Morisien, nou ape dir, diaide. E, les ale, les ale. Non, pa pe aksepte. Be, dan sa konzonktir la, Pravind Jugnauth ti bizin fer seki nou'nn dir depi ki nou'nn tann sa issue la, fer eleksion toutswit. Toutswit ve dir dan le 6 mwa. Ou'nn gagn pouvwar, ou met inpe lord, ou dir popilasion, mo papa pa pe kapav kontigne, li pa'nn donn so rezon, hein, me li pa pe kapav kontigne, pou li donn rezon, li pa donn rezon, me li'nn kit sa fardo la ek mwa, me nou dan enn demokrasi, mwa mo konpran sa issue la, mo'nn pran parski pa ti ena lot solision la, me dan 6 mwa mo pe fer eleksion, al nou gete si ou dakor avek mwa. Li vinn legitimiz li. La nou dan enn gouvernman kot ena enn premie minis ilezitim. Anplis, ena enn problem legal pe deroule lor so latet. Nou pa bizin les sa sitiasion la kontigne. Fer eleksion dan le 6 mwa, savedir nou'nn reklam eleksion. Bon, sa se enn issue. Ena lezot dimoun, li ena enn deziem opsion ki nou pa pou dir non si toutfwa li vinn avek sa opsion la. Opsion, introdwir dan lakonstitision, mo sir sa pou pase, hein, kan ena bann lopozision la, lor sa, seki mo pe dir la, introdwir dan lakonstitision laposibilite, le drwa pou organiz bann referandom. Kone dan nou konstitision, ena enn sel kondision kot nou fer referandom legal. Savedir kan ou anvi repous enn eleksion, kan so ler inn vini. Si pou sertenn rezon pa kapav fer eleksion, be ou fer enn referandom, ou dir pa kapav fer eleksion pou tel, tel rezon, lepep deside. Sa li existe. Zis sa ki existe. Me selman ou gagn drwa amann ou konstitision pou dir nou pou met enn de lezot rezon kot kapav organiz referandom. E enn dan bann rezon, se enn pwin extrememan valab sa. Be mo pe pran sa premie ministership la dan sa sirkonstans la. Dir lepep dir wi ouswa non, samem tou. Mo pa pou dir deal papa piti, mo inpe pli rafine ke sa, dakor? Me mo pou dir ki pasasion de pouvwar de per an fis dan sitiasion ki'nn fer, ou dakor ou wi ouswa non. ou mete wi, lakrwa kot wi si ou dakor, lakrwa kot non si ou pa dakor. Apel sa enn referandom, fer eleksion partou, ballot box partou kot abitie. Kouma abitie. Dakor? E donk, si li fer sa, bon, apre nou atann rezilta eleksion la, nou a gete ki sa pou fer. Wi. Kamarad pe rapel mwa ki li inpe le stil du zeneral de Gaulle. Mo'nn fer mo letid an Frans, efektivman, mo'nn viv enn pake sa bann zafer la. Donk, ala le swa, li ena de swa la. Li pa le fer premie zafer ki nou'nn dir, parski li trouv sa tro difisil, li'nn fini rant dan piez, et cetera. Pe fer deziem la, selman, si ou pa eli, ou bizin ale. E la pou bizin ena enn lot eleksion la. Li koumsa. E vwala seki mo ti anvi dir zot, nou dan enn demokrasi, nou demokrasi pe soufer. E nou pe sey amelior li. Lezeleksion a Rodrig finn vinn inpe dan sa sans la. Finn fer enn, bon, ti ena inpe bann problem avan dan sistem proporsionel. Nou, si nou dir Moris, pa sela ki mo dir sa mwa, hein, mo bann kamarad pa ti, nou pa ti ena MTM sa lepok la. Me mwa, depi bien lontan, depi ki nou ti gagn 57-3, mo ti eli dan Parlman morisien, mo ti dan enn diskour dan Lasanble Nasional, mo ti pran pozision, mo ti dir, li pa posib ki enn parti gagn enn sertenn poursantaz de vwa, 20, 25, 30%, selman letan ou get so poursantaz de depite, li zero, oubien dan lakonzonktir, li ti 1.5, 1.8%. Lor 60, nou gagn trwa depite. E lor poursantaz de vot, nou pe gagn 38% vot. 38% vot, trwa depite selman. Be, nou pa kapav nou demokrasi fonksionn koumsa. Bon, finn ena enn soz dan pou Rodrig, inn mete, pa'nn tro marse, la inn fer enn lot, selman mo trouv Serge Clair. Bon, nou felisite li, inn gagne, hein. Mo permet mwa felisite atraver zot. Me bann seki finn perdi, kouma Sir Anerood dir, zot inn perdi, be atann meyer sans pli tar, selman kontigne met zot, atel zot a latas. Zot finn ena lasans, zot gagn sink depite korektif. Bon, eski li bon, eski li pa bon, nou, nou pa pou koz sa zordi, nou pou ouver enn deba lor la. Mwa, personelman, mo panse ki letan nou fer sa koreksion la, pa neseserman ki ou poursantaz deli bizin reflet exakteman le poursantaz de vwa. Si ou fer li exakteman, be la mem sa, ou pe fer bann mekontan dan Rodrig la. Me parski poursantaz la pe vinn exak, exak. Me ou bizin fer enn travay ki li vinn raprose otan ke fer se pe. Me sa, nou kapav asize, analize otour enn tab, gete kouma nou pou regle sa problem de poursantaz la, me nou bizin koriz sa dekalaz enorm ki lezirn kree par le sistem. Poursantaz de vwa e poursantaz de depite. Donk, nou dir pa neseserman li parey, parey, 20% isi, li bizin 20% depite, li pa parey, parey koumsa, me li bizin rapros li, bizin ratrap li otan ke posib, e nou bizin gagn enn parlman ki pli ou mwin reprezantatif du vœu de la population. Sa ki nou pe dir. Si li dir ou 20% de vwa, e ou amenn sa soz la a 15, 16, 17%, li pa kapav grogne. Me ou pa bizin amenn li plis ki 20%, biensir, me ou pa bizin amenn li exakteman 20%, koumsa ou bizin koup dimoun an de, an trwa, tousa, pou resi fer. Me mo panse Serge Clair bizin konpran sa. Inn fer pou koriz sa anomali la mem. Me li donn linpresion li pa pe konpran ki apel enn reprezantasion proporsionel. Li dir, "Be, pa posib, mo, sa kantite depite la, mo bizin gagn plis, mwa." Non. Parski to'nn gagn tro boukou par rapor ek to poursantaz de vwa. E se sa ki nou pe sey korize. Ça, c'est ce que j'avais à dire sur cet aspect démocratique là. Mais pour finir, je dois vous dire, vous voyez la photo de curé en haut à ma gauche, hein. Le MTM, Mouvement Travailliste Militant, porte le nom Mouvement Travailliste. Militant, vous savez ce que ça veut dire. Mais le travailliste, c'est une mouvance, ce qu'on appelle le travaillisme. À Maurice, ça a existé depuis l'époque de Curé, officiellement. Curé, un 23 février 1936, inn apel lapopilasion morisienn parski pou la azir kont loligarsi de lepok, dominer ki ti pe fer ek bann travayer, zot inn perdi lavi, zot lasier finn zete afon, inn servi bann mwayin violan vizavi bann travayer de lepok pou bann dirizan fer gamat, kouma dir. La, lekire finn lev so latet. Ti enn lorea, li ti enn medsin, spesialis, li vinn Moris, li get so fraz ki li anonse. E nou, nou sinbol, li al dapre sa fraz la. J'ai choisi la lutte et non la fortune. Li pli adapte ki zame dan lemond, le kontex politik morisien azordi. E sak lane, le 23 fevriye, nou al fet sa. Nou al selebre sa. On célèbre Curé, parce que quand on célèbre Maurice Curé, on est en train de célébrer la valeur de la politique. Nou le bann dimoun ki fer sakrifis. E mo dir enn, fer enn atansion la, parski ena bann dimoun, bann ti parti pe ne, bann parti nouvo, ena bann ansien osi pe vini. Me bizin fer atansion, nou osi nou pe fer bann, kouma apele, bann integrasion dan nou parti. Nou pe fer bann anrezistreman, nou pe fer bann dimoun pe vinn join. Selman, pou gagn responsabilite pou diriz parti la, la bizin fer bien atansion. Lakoz sa, nou ena enn deklarasion dan Vasets ki bien pou fer li, nou ena nou sistem, nou, hein, ki nou pou anons lapopilasion. Nou espere ki bann lezot pou swiv, parski mo pa'nn trouv meyer ki sa. E seki pou nou la, ki kalite bizin deklar assets, e kan e koman bizin deklar assets, mo pou donn dan enn lot konferans de pres, sa, mo'nn deza fer li, mwa, hein. E mo bien plase pou dir. Je suis le seul, mo pe koz momem, mo exkiz mwa pou sa, me mo le sel, epi mo pa konn de depite minis ki finn fer enn deklarasion de assets kan li rant dan enn lezislatir, li eli, li rantre dan gouvernman, ki li parlmanter, ki li ena fonksion ministeryel, li fer enn deklarasion dan Vasets kan li rantre, me mo finn fer osi, a sak fwa, enn deklarasion of assets kan mo'nn sorti. Lezislatir la, li dir 5 an, sa zot kone. Me kan ou sorti. Me se la ki li pli inportan. Ki ou'nn fer dan sa 5 an la? Kouma ou assets inn bouze? Ki ou ti ena kan ou rantre, ki ou ena kan ou pe ale? Me kan ou pe ale la, dan nou sistem pa explike sa. Mo pou revinn lor la an detay. Me mo pe dir ki nou ena enn sistem de deklarasion of assets ki nou pou dir, e nou bien plase pou nou fer li, parski mo'nn deza fer li, mwa. Par rapor ek seki mo'nn fer, mo pa trouv nanye nouvo. Si kikenn amenn enn sistem nouvo e ki mo trouve li valab, mo pou aksepte. Me mo trouve seki nou'nn fer la, se sa le deklarasion of assets ki bizin fer, e lerla ou kapav kone, parski dan mo deklarasion of assets, dan seki nou pe dir la, nou prevwar ki sa dimoun ki pe fer so deklarasion of assets, li pa bizin fer deklarasion of assets zis seki ena Moris. Bizin exiz li dir dan tou kwin dimond ki ki ena, kot li ena, e ki form li ete. Ena form li kapav, sou form enn konpagni ou ena shares, kasiet sou pretnon. Pa fasil pou al serse sa, hein, mo ve dir zot. Me selman, ena so mwayin pou al a la resers osi. Me tou sa bizin deor. Lerla ki lepep pou gagn konfians dan ou. Lerla ki lepep pou dir wi, sa kalite gouvernman la ki nou le. Be, nou pe al fer nou fonksion. Malerezman, pa malerezman, enn fason koze, me le 23 fevriye pe tom lavey Shivratri. E zot kone sa ferver ki existe dan sa peryod la, e tan mie pou Lil Moris, hein, parski nou, nou res dir, bann pei la kontigne avanse dousman, dousman, malgre ki bann gouvernman fer defo. Kouma zot pe arete? Get komie kritik mo done kont gouvernman. Me sa pei la, li kontigne bouz touzour, li. Me nou panse, sa kantite lapriyer ki ena dan sa pei la, atraver tou bann konpozant kominoter, be, Bondie pa kapav sourd. Li tande, li trouve, e li ed pei la, li. Me donk, le 23, lakoz sa, nou pa pe kapav, nou pa pe al depoz nou zerb, nou pa pe al selebre Curé, nou pe fer li le 27 fevriye, li enn lindi, a 2 er, e nou fer sa o Champ de Mars, o kiosk. E kifer o kiosk? Parski se la ke Curé finn lans le mouvman travayis a Moris, le 23 fevriye 1936. Linn lans sa mouvman la. E nou, nou, dan sa parti la, nou inspir nou de sa mouvans travayis la, e nou travay dapre sa, e se sa ki oriant nou parti, oriant nou proze de sosiete osi. E nou ena enn proze de sosiete, ki nou bizin debat avek lapopilasion, biensir, an tan e lie, me sa proze de sosiete la, li baze sir sa e sir le valer an politik. Lakoz sa, nou dir, nou, les valeurs d'abord, les valeurs avant tout. La politique autrement. Mo tann boukou dimoun pe koz mem langaz, hein, me zot, zot mo bann witness, mo anons sa, letan mo lans mo parti mem, ena 2 an de la, que la politique va se faire autrement. Et on va dans cette direction. Voilà ce que mo ti anvi dir zot. Donk, lindi 27, a 2 heures, au kiosque de Champ de Mars, nou pe invit nou bann dirizan parti, bann manm de lexekitif, me le piblik kapav vinn rann zot enn kont dan seki dan Port Louis, seki kapav vini o kiosk, kot nou pou fer enn ti mesaz bien kour a sa lokazion. Pou fini, dan le plan politik, zot kone ena enn raprosman ant le MTM e le PMSD de Xavier Duval. Wi, me mo'nn dir li, mwa, wi, fo, hein. Ena enn raprosman parski letan mo get partou, mo trouv, mo rod sa bann valer la dan bann parti la, mwa. Mo pa trouv nou bann valer dan okenn lezot parti pou linstan, bann parti ki dan lao, hein, dan parlman. Mo pa trouv sa okenn parti, apar li. Be, nou asize, nou koze, nou partaz boukou. Mo'nn rant an politik e mwa, Xavier, le mem zour, hein, o parlman le mem zour. Nou finn ena enn bon traverse di semin ansam, nou konpran noumem, e nou krwar ki sa pei la merit boukou, boukou d'autres choses ki seki pe arive. E mo finn salie li parski li'nn demisione lor enn baz de prinsip e lor enn filozofi fondamantal. Mazine si li pa ti ale, sa pei la ki ti pou ena la enn commission prosecution bill ki ti pou al pase. Fodre li pran sa pozision la. E li, ena bann zenn avek li ki osi dinamik e osi krwar dan seki sa bill la ti pou al kree kouma negatif. E zot finn pran zot pozision, zot kit bann Marokin, hein, zot vinn deor. Donk, c'est à saluer. Alor, ena enn raprosman, nou pe travay ansam, e nou pou gete dan ki sans sa pou kontigne. E nou pe fer enn lapel, parski dan tou bann lezot parti ki mo'nn dir ou la, mo pa pe trouv sa bann valer la. Me dan bann parti la, ena bann et, bann personn de valer, ena. Selman zot pa pe kapav, zot amare. Get Parti Travayis, amare, personn pa le tann sa Parti Travayis kouma li ete la. Zot tou pe demann enn sanzman. Ladan pe pran baton, pe bat bann zenn ki pe monte, pe sey koriz zot pou fer zot vinn move zot osi. Mo espere zot pa sede. Me ena bann dimoun de valer, me selman ena bann ti groupiskil ki inn akapar parti la. Me zot bizin sezi zot pli vit, resezir zot pli vit ki kapav, e a se moman la, on peut travailler avec tous les autres qui sont de valeur. Me zot bizin partaz sa bann mem valer ke Maurice Curé inn definir, ki reprezant le vrai travaillisme mauricien et qui est représenté par le Mouvement Travailliste Mauricien, le Mouvement Travailliste Militant, e ena plas pou tou bann dimoun de valer dedan. Mersi boukou. Si ena kestion, nou pou reponn. Permet, ou pe al avek Duval, sete ma premie kestion. Ti poz la kestion devansman, ti... Non, mo dir ki Duval ek mwa pe al ansam. Pe al ansam, se enn alians. Pe al ansam. Pe al ansam, savedir enn alians, li. Nou pe travay ansam pou transform nou pei. Par deryer, mo dir la dan nou banderol. Nou pe travay pou asir lavenir, pou transform nou pei. E mo trouve ena boukou de similarite ant seki li pe dir e pe fer. Tan ki li ti dan gouvernman, mo ti ena bann, kouma mo dir, mo ti ena bann lide ki dir, "Ey, atansion, pa kapav fer sa, pa kapav fer sa." Me la non, mo dir ou, taler la, li pran so pozision lor enn pwin fondamantal e de prinsip ki mo salie. Ebin, mintnan, mo pe anvi travay enn proze de sosiete avek li. Mo ena pou nou, nou ena nou proze. Li ena pou li. Nou bizin met sa ansam. Me mo pou donn li koudme kot kapav done, e mo pou espere ki li pou pran koudme kot li kapav, parski ena boukou travay pou nou bizin tir gouvernman kot li ete la. Bizin fer li organiz eleksion pli vit ki kapav la. Me ou pena enn sousi la, lefwa la, ou vis-prezidan ki pozisionn li tre anti-Badin. Dir, fo pa ki bann zenn apel Badin, me la, ou pena Badin osi a zere la. Par rapor a seki pe dir ki... Pa selman Badin pou ena ankor enn pake lezot. Pa selman vis-prezidan ki dir, li ti tre valab sa zour ki li ti dir la. Donk, bon, li pa valab. Krwar ladan, me selman li pa ti konn sertenn lot verite ki petet Badin pou vinn fer kouver biento. Nou pa kone. Me les Badin fer so travay. Pena problem lor la. Zisteman. Li ena enn pwin, li bizin vinn de lavan, dir, mo dir toultan sa. Nou pa pou sanz nou pozision lor la. Li bizin vinn anonse ki sa bann dosie ki ena la. Konpran? Se sa ki interese la. Non, me exak, e mo bann dir ou dan biro Premie Minis mem ti bizin, non, me ou protez bann whistleblowers. Si ou protez whistleblower, pou tann boukou zafer la. Mo revinn lor sa Air Asia X, ou finn koz sa, ou finn dir ki ena magouy ki pe deroule. Eski ou ena kit informasion ki permet ou dir ki efektivman ena magouy ki pe deroule, vi ki nou trouve soudennman Air Asia inn aret so bann operasion a Moris? Eski ou panse ki finn ena enn konsians o nivo Air Mauritius ki zot inn perdi enn marse o depan de Air Asia? Wi, ena, bon, nou pa kapav donn ou plis detay parski mwa, mo pankor fouy li, mo bizin dir bien fran. Me selman, premie pwin ki mo le dir, se ki mo pa ti pe atann sa, mwa, aster la. Mo pa kone si ou ti pe atann. Kouma sa, sa tom enn kou di siel? Tou ti pe mars bien. Mwa, mo ankouraz bann dimoun al par Air Asia, bann dimoun, mo kone. Zot anvi fer kiksoz atraver sa sistem la, zot ti pe resi fer li, ki zot pa ti pou kapav fer si zot ti bizin vwayaz par bann lezot konpagni daviasion. Me tou sa ti pe marse. Me enn sel kou la, ou trouve li pe bizin ranbourse la. Li pe bizin ranbourse, ena bann kiksoz ki bann vol, savedir dimoun ti fini rezerve e ki pa pou ena. Donk, savedir li finn vinn, pa koumsa ki sa arive normalman. Si enn konpagni ena so problem e ki li anvi ferm so laliny, li pe deservi Moris, li anvi ferm li. Ou krwar li pa pou kone konbien dimoun pou soufer divan la? Ou trouv li pou vinn ferm li dan enn tel fason ki li bizin al ranbours bann rezervasion fini fer? Non. Li ti a dir apartir, li ti pou met dat la enn tipe pli tar, li ti pou dir sa dat la nou pou arete, me tou bann biye ki nou'nn vande, sa bann la pena problem. Se pa koumsa ki nou agir. Lefet ki li vini, li dir ou non, mo pou aret li la, mo pa pou al pli lwin ki sa. Donk, definitivman, finn ena enn britalizasion la. Me se kwa? Air Asia pa pe dir tou. E lezot bizin fer lanket pou kone keski se pase o fon. Me mwa, mo ena bann dimoun, me kan enn zafer koumsa vini, bann politisien, zot rod zot ransegnman, zot. Me nou ena touzour enn fason pou nou esey rekolte bann informasion. Me bann informasion ki mo ena, se ki li pa enn zafer ki vinn par limem koumsa. E nou provoke sa. Bon, si finn provoke, bizin kone quelles sont les raisons pou vinn a sa provokasion. Definitivman, leta Air Asia arete. Bann Morisien pey lepo kase, bann vwayazer morisien, me selman ena lezot pou vinn benefisie, parski enn parti dan sa bann dimoun la, zot pou kanmem al vwayaze. Me zot pou pey pli ser. Me pa Air Asia nepli la, me sa ki pou benefisie. Se bann lezot konpagni. Donk, ena boukou de rezon pou rant dan bann detay, pou fer lanket e pou kone. E li enn move fason, li pa inspir bann investiser, sa fason fer. Enn koz avek Duval, sa partaz di PNQ la, aparaman, seki Badin dir dan Boul Basin, lamwatie 15 minit pou Duval, 15 minit pou Badin, koz sa avek Xavier? Wi, mo koze, me li pa exakteman koumsa. Seki enn dimoun pe anvi, li panse, li pe anvi servi enn parti letan pou li kapav, parski mo kone kouma sa deroule dan parlman. Kan ou anvi gagn informasion, be, ou ena kestion, pa enn, ou ena plizier kestion. Me si, kouma dir, ou dan ou parti mem, enn pake dimoun pou pran bann kestion. Ou dir, li pe esey negosie pou li kapav resi fer so bann kestion, ramenn bann pwin valab. Alor, li inpe ena dout ki si mo pou poz enn kestion, tou pa pou kapav sorti. Alor, li pe esey negosie pou li gagn sa. Sa se enn issue intern, me mo krwar ena lezot dimoun osi ki ti a kontan parey kouma li, pa selman Badin, ena lezot anvi gagn enn posibilite pou poz kestion an franse. Ou pe prepar kiksoz pou le 1er me? Le 1er me, ou pou fer kiksoz oubien ou pou al le 30, Ebene, avek ou nouvo kamarad, Xavier? Non, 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 nou ena enn sistem fer le 1er me otreman. Nou pou fer li parey kouma nou fer li de dernie fwa. E, bon, mo bizin rapel ou parski ou pe poz mwa lakestion. Nou, nou fer le 1er me, nou dir, si nou ena enn ti kontribision ki nou tou fer, nou gagn enn fon, e nou servi sa fon la o servis de bann dimoun ki merite. Donk, enn fwa nou finn fer li dan enn kouvan a Pamplemousses. Enn lot fwa nou finn fer dan enn home, dakor? Kot nou al viv enn kelke zer avek bann, viv avek enn fason de partaz lamitie dan sa lanbians la. Anmemtan, nou donn nou mesaz pou le 1er me. Nou toultan fer li kot ena enn ti retonbe sur le monde du travail. Dakor? Kan, dizon, bann zanfan andikape, le travay est enn soz inportan pou zot. Me touzour nou bann tem li brod otour de sa. Me nou depans nou kas, nou al dan enn landrwa koumsa, enn institision tel ki mo dekrir la, e nou partaz enn moman de plezir ansam, e anmemtan nou transmet nou mesaz ki ena enn retonbe sur le monde du travail. Mersi. Ok.